Kardom, 1st February 2003 ahut sitame space pen angsong meteoroid atum asonsi angsong nangklo pura mekar jai angsong abangke. Lasi angsong pen monit atum theklonglo aber pen pura amaze aitelo, pini ajat nangklo asonsi ekdom pura lo nangklo phri anlo ke. Lasi aphi abangke laso chinithulo komat ma pu laso ahut ke. Lasi first lake 1st February 2003 ahut Kalpana Chawla sitame chevoijui laso ahut sitame. Lasi laso aphuthak sitame itum pini dak abangke itum inspire dunlo, laso ahut sitame penan sitame 2003 abangke Kalpana Chawla pen sitame penan a-young star mate penan atum sitame inspire dunlo alang journey along pen sitame. Lasi pini laso video along sitame itum pini dak chethan abangke lake Kalpana Chawla alangli a-history itum dak chenam chethan unpo lapen itum kopisi dak charli nangji ma ajat ma sitame itum chinipon pamepo lapen alang kosonsi chevoijui ma lapen alang life along kopisi alang success pon ma inut arlosopi sitame. Lasi kadokave atum sitame chinilo lapen nangtum an sitame kitap along sitame charlilong atum sitame do tahai pu la school along ahut mano nohok along sitame. Lasi itum pini dak abangke Kalpana Chawla a-history itum dak chinipon. Lasi itum paderde pin men itum a-video le pangcheng phitna. The 16th of January 2003, the D-Day. Her second mission was STS-107. Prime Minister Gujarat from India. Can you hear me? Lasi non video chengcheng ko sitame itum isi alam chethanpon sitame jongsi nangtum kopine pena kenamji mate adorkom pen pu sitame ladak neli link along sitame nangtum theklongpo, hadak sitame item sitame la mic non ason la non neli use bom la Boya mic. Lasi nangtum sitame dak link along sitame nangtum longponpo. Lasi main to the topic itum dak a-topic along sitame itum vangpon thunang. Kalpana Chawla abangke 17 March 1962 ahut alang sitame amahang theklo. Lake amahang kethek lake isi Haryana alongsi amahang theklo. Karnal Haryana town alongsi alang sitame amahang theklo, lake 17 March 1962 sitame alang sitame amahang theklo. Alangli apo amen lake Banarasilal Chawla pusi apo amen lo, lapen ke apei amen abangke lake Sanyoti Chawla pusi apei amen lo. बेटी का नाम था कल्पना चावला। आज हम खास रूबरू हो रहे हैं बनारसी लाल जी चावला जी से, जो कि कल्पना चावला जी के फादर हैं। Lapen laso ahut abangke alangtum sitame isi partition alongsi do, lasi laso ahut abangke India lapen Pakistan atum partition kachethak lo. Mane ke non ason Pakistan atum, mane Miya atum an abangke Pakistan achedam nangpo lapen Hindu atum an abangke lapu India achevang nangpo pu laso partition kachethak ahutsi alanglitum sitame kachethak lo laso ahut abangke. Lasi first laso ahut abangke alangtum Pakistan asai si do, Kalpana Chawla atum sitame ladet pen abangsi nang move thulo lapu India anat sitame. Lasi India anat chevanglo alangtum sitame ladet pen. Kalpana Chawla abangke kebi neilo, alangtum akorte pen langdam sitame alang abangke inut fourth, mane fourth child pusi pulo. Akebisi lo pusi pulo. Lasi alangli apei atum sitame la amen ir-elang laso ahut sitame. Kalpana Chawla aphan alanglitum sitame amen ir-elang apei atum sitame. Kalpana Chawla abangke halaso ahut sitame alang school kedunlo. Lasi laso school kedun ahut sitame Kalpana Chawla aphan kipu apei atum ahem kanghang lake Montu pusi pu. Lasi laso Montu sitame alang sitame aphi ke school dunlo. Ajatlo lapen det ke Kalpana Chawla abangke amena si amen kachiri si amena Kalpana pu amen kachir. Athe Kalpana mane kopilo, lake itum langdamte Kalpana pu amen lake imagination. Mane ekdom pura kematha ya pen di lason son space along hai sitame alang inut Kalpana pusi amen chirkoklo. Lasi Kalpana Chawla pu amen kachelong chenglo laso ahut pensi. Lapen alangli a-i kepu ateng, Sanjay Chawla abang kepu ateng pulote lasonsi pulo, alang inut isi kepu a-statement do. "I am going to tell the guy I'm not just another girl" pu. Mane ke alang sitame isi ne ke pinso atum an sitame alang sitame thanji, isi ne inut arlosopi pu sitame kaprek arloso atum ason kali pusi alang sitame kepulo a-i aphan sitame. Laso alamthe sitame hadak sitame pachini dolo. Lapen apo lapen apei atum sitame lapen parents lo hedi, apo apei lapen ke pura teacher atum an sitame alang sitame support pe laso a-dreams abang. Athe mane alang bihek pen sitame isi hedi aeroplane injar ingtungpik pia. Athe aeroplane si alang kaike sitame halaso ahut sitame langdundun. Lapen alang sitame aphi ke ne ke mane space ahin si dam si alang sitame pulo lapen ke la school along, alang school charli bom ahut sitame apo apei atum an sitame lapen teacher atum an sitame alang support de, laso career ke choose ri pusi pu. Athe mane dak arloso atum abangke laso career abangke chokche pusi pu, laso ahut pen sitame khangdunpik anlo. Lasi athe mane kopilo, halaso ahut ke 1962 to 1972 arui along abangke halaso ahut ke arloso atum aphan pulote pura lake hem akam lok si halaso ahut ke toitoi lapen arloso atum aphan la-an, latum aphan sitame opportunities pi-o arloso atum aphan. Lasi la-an kesung ahut puvoiphit sitame alang sitame kachepaduk ponlo manthat pura, mane unvek nangji pi alo yo. Mane pura never give up le hedi. Un-e pu ahormu un-e pusi pu alang seme, pai atum seme khangkhe dunlo bonseme alang seme bor-i pon osop seme. Ladet pen seme alang chebor-i ponlo bang pudun pu seme ajat puvoiphit seme so career si alang seme choose lo, ladet pen alang ke pass lake Punjab Aeronautical Engineer College pen seme pass ponlo. Lasi alang seme ladak pen chepass ponlo degree seme, laso degree pass det pen seme alang isi life long degree pursue dunji aphan, la-ansi angsong kedam aphan seme alang seme bor-i ponlo, laso bor-i det pen seme alang United States of America seme alang move thudetlo USA along seme. Lasi hadak seme isi charlidam adim lake degree charlidam lake University of Texas pusi pulo. University of Texas along, dak USA along alang charlidamlo, halaso ahut abangke la master chepatang aphan seme, ladet pen seme alang hadak seme isi master degree PhD seme chepa-undetlo ladak. PhD pen lake aerospace engineering pen seme alang chepa-undetlo ladak abangke. Laso ahut seme alang apo atum seme apo abang chedondepik an. Athema ne arloso atum hong kedam ke risk o ajat o seme alang seme kekhang dopik laso ahut seme. Bonseme alang seme aning cheber khut pen seme damjuilo. University of Texas along seme dak USA along seme alang charlidamlo. Laso charlidam lake degree chepatang aphan si charlidamlo, ladet pen University of Colorado pu adim pen seme alang seme aerospace engineer pen seme alang PhD chepa-unlo, lapen chepass dunlo laso ahut seme. Laso ahut alang seme kepass lake 25 years old avelang, mane arta seme 25 years avelang laso ahut seme. NASA along seme Ames Research Center along seme alang join longlo laso ahut abang. These are used by researchers in the field of earth and space science, space explorations, aeronautics, and more. Job longlo lake, NASA atum along join unphitlo laso ahut pen la PhD pass det pen abangke direct job longphitlo ladak abangke. Lasi laso ahut abangke alang charli a-field abangke lake field dynamic pu, how air move. Mane laso alang dynamic pu a-force adim si alang akam seme keklemdun ladak seme. Athema ne wing lift lahai aero kosonsi, drag force lahai kedam ma lapen ke nangtum seme kecharli ahin charlidam nangtum seme chinipo, bonseme ne dak nangthanpo kopima abangke. Athema ne aerospace engineering ko hala aerospace engineer along ke kethan do. Ne seme ning hangpi ajoine seme ne seme chini-undetlo dak software abangke. Laso part abangke lasi alang seme laso part kecharlidam lake wings, mate aeroplane arveng kosonsi tomon kelut ponlo, lapen Newton third law of motions koson dak use lo pu technique lahai ansi alang kecharlidam. Lasi laso apot charlilo, ajatlo laso adim along kecharli chot kali, alang a-job keklem daksi keklem. Lapen alang seme isi license seme dolap lake kangjar ahin an seme. Pen seme tinta license seme do. Ekta abangke lang along kangjar aeroplane along a-license seme do. Lapen ke glider along seme alang license do. Lapen ke commercial aeroplane punon lapen angsong lapu ini pangjar plane along seme alang seme license do, dolap asai de pusi pulo. Laso ahut pen seme. Last alang seme 1991 ahut an abangke alang seme American citizen seme longpoplo. Hadak abangke kedo thu ong amatsi 1991 abangke American citizen pidetlo alang. Pen 1994 ahut abangke alang seme NASA along seme select pondetlo alang jokno athema ne ta competition dopik. Alang competition dopik pu along voiphit seme alang aphan seme select pondetlo 1994 abangke. Ladet pensi alang life journey pangchenglo dak abangke, space mission abangke ladak rocket pen kangjar cheng aningkan ke 1994 pensi. 7 ahut anlo aphi abangke lake pura 3 years an alangtum space along seme dak practice nang mati di. Lasi 3 years an abangke alang seme charlilo laso ahut abangke. La complete det pen abangke alangtum kepangchenglo. STS-87 Columbia flight pu. Laso ahut pensi alang seme kangjar along pangcheng cheng. Isi Space Transport System pusi pulo, STS pu full form abangke. Space Transport System pusi pulo. Laso ahut seme alang angsong damlo, charting damlonglo, 200 orbit an charting damlo, lapen 2 months an seme angsong dodam pen alang research hoi kuri damlo, kosonsi plane angsong ke growth ma jat ma alang sop charli damlo dak seme. Ladet pen seme alang aphan seme angsong abangke isi satellite palo aphan seme arpu pilo, bonseme laso arpu pi pu voiphit seme alang seme isi technical glitch ajoine pen seme laso apot abangke lo phlot amatsi padamjuilo. Lasi laso satellite lo phlot amatsi hala dak space walk seme paklem nangkoklo la banghini scientist aphan seme. Lasi la banghini scientist abangke isi laso ajoine si pini detlo pusi pulo. Ladet pen alang seme penan seme mane kachethang dolo mane topra, lake chokche tohon, lason thekthe tohon, jat ho puseme chethang do-o laso seme. Lasi laso chethang do-o puseme lang seme, mane aning cheber thip so pen seme lapuson ko-an a-months pen atum research korilo, kopisi dak problem ajat ma pu scientist atum NASA along ridam lapen seme aphi abangke a-problem abangke hadak satellite along si problem dochet pusi kepulo. Athe mane alang le problem kali, alang to team atum si pini problem si pu. Lasi det pen seme alang aphan abangke si appreciate pilo. Mane alang aphan kardom mate choro thulo, mane thekser ketheknei abang lapu. Ladet tangko alang seme angko arpu long thulo, alang si akeme long thuloklo. Isi kipu a-line do, itum dak chini am sena kopisi alang kipu ma seme. Lasi alang kipu do, alang seme dak kipu do yo, "When you look at the stars and the galaxies, you feel that you are not just from any particular piece of land, but from the solar system si lang seme pulo. Nang jongsi stars, galaxy ahui angsong langlo pulote nang ke inut isi apisong asaswet along le kedo ason kali pusi lang kipulo. Athe mane itum non son India punon, United States punon, America lo hedi United States lapen ke China punon, hok le itum a country puta chipudam un-e pusi pulo. Lasi itum along langnam-etlo, ha angsong galaxy universe hui langnamlo te itum ta isi pirthe along le kedo puta kali. Itum pura universe angkang alongsi itum ta dodun pusi alang seme kipulo. So 16 January 2023, 10 AM exactly, laso apor abangke alangtum seme Columbia flight abangke pangjarlo, dak pen angsong kangjar pangchenglo. Laso apor pangjarji aphrang seme ko-an ya des seme delay dokok lang. Mane technical problem to ho, mate lason aeroplane along lason problem to ho, mane ephoi abangke hala engine along seme crack seme longlok, mane kachinghang seme longlok si pulo. Lasi ko-an a des pen seme alto aman seme delay det pen seme laso plane abangke exactly laso arni abang 16 January 2003 ahut abangke latum pangjarlo dak pen seme. Lasi laso ahut pangjar ahut abangke hadak isi kepangjar adim along seme asap keklo dodun-kok, masi la arveng along kero dokok laso ahut abangke. Lasi bonseme hadak scientist seme kecheng pen seme chini pusi pu, bonseme than thedetlo, athema than seme laso apot ke un-elo pusi pu. Lasi laso apot seme alang ta aning pabi-un-edetlo pusi pulo, lasi than thedetsi laso plane abangke ako continuous padam thulo. Mane ako pangcheng thulo. Lasi alangtum seme space along pina an arni abangke alangtum dodamlo. Ladet pen alangtum ko-an research kori damlo, ajat an ketang do. Bonseme la songmo along seme latum ke bang throksi an kedam, laso member alangtum chini amang. Lasi laso member alangtum chini dam lake Rick Husband pu. Rick Husband ke inut commander lo. Lasi Michael Anderson abangke payload commander abang lo. Lapen Kalpana Chawla abangke mission specialist lo, latum abangke three members an do. Lapen ke William McCall, William McCall abangke pilot do. Lapen ke Aylan Rahman, lapen Aylan Rahman abangke inut Israel pen space agency so ahut abangke. Lasi latum bang throksi an damlo laso ahut abangke, seven John, seven astronaut an damlo latum abangke. Hadak kedodam abangke 16 days works on space. Mane 16 days an seme angsong space along damlo, latum kam klemlo. Kalpana Chawla aphan abangke tang abangke dam supu. Lasi microgravity, gravity akam si Kalpana Chawla aphan abangke purilo. Athe kopilo microgravity abangke mane angsong along cell ke growth kosonsi, mane la cancer along seme kosonsi la cell hedi ok along seme pu kevang vang ma, lahai lo tumor, brain tumor do lahai seme kosonsi ke-form ma, space along lahai seme alang understanding ma kachini aphan lahai study si alang seme kori damlo dak 16 days an seme. Alang experiment kori damlo ajatlo, lasi lahai an mo seme aphi kevan ahutlo pirthe along. Laso kevang ahut abangke laso apor nangchisun abangke pirthe atmosphere along nangkelut pen abangke temperature high piklo, lasi laso apot seme dak pina an thermal cold protections punon ajat seme alang seme laso airplane along mate jet along seme khang un-edetlo. Lasi ladak pen seme halaso kachinghang achet the ong-ong lo aphi abangke first pen kachinghang achet dokok. Athe mane dak kero tang dokok mate di la kangjar cheng pensi laso apotsi alangtum problem abangke aphi main dokoklo, pura totally si ekdom ingjir laplo aphi abangke. Vangbom vangbomlo. Pura alangtum mane son henup ta chini so seme, lasi aphi abangke ladak mane tire pressure seme problem dolo pu chinilo, ladak pen seme aphi pirthe along nangsunbom nangsunbom abangke totally si ekdom ingjir thailo ke. Achet chek chek lap masi, a rocket masi ingjir laplo, pura totally si avedetlo laso ahut abangke, lasi hadak seme alangtum seme sekdun lutlo. Kalpana Chawla pen chenglok angton si latum along seven members an seme. Laso ahut thilo lo latum abangke ladak si jutkoklo. Sadness to our country. At 9 o'clock this morning, Mission Control in Houston lost contact with our space shuttle Columbia. A short time later, debris was seen falling from the skies above Texas. The Columbia is lost. There are no survivors. Lasi ladak seme latum jutkoklo, bonseme hala kopinang experiment bonseme dak pirthe along seme vanlongdetlo, lapen non seme latum ke experiment bonseme penang seme klemponlo. Lachot ke alangtum along deep down damde dopik lang, laso history along seme achet abet arlo achet chet seme dopik an lang. Bonseme dak chethan-et teme video seme dingpikpo pusi ne seme asapso pathi chetlo. Lasi nangtum seme bujipo pusi ning thelo, lapen laso video along nangtum pilo kacharli ning ke lalo. Jongsi langnam-et pulote lalo, alang seme inut arlosopi seme ko-an kebor-i, arlosopi seme ko-an kebor-i mate pa-unji aphan seme la-an bor-iponlo jo. Lasi itum along non dak Karbi Anglong along itum chelang thakthak seme itum along science ahin la-an kechebor-i abang dopo asonte itum along seme angsong paphrang nang seme bor-ipon longpo lapen la-an si itum along bor-ipon nangji dolang lapen inspire pon nangji, itum ning chirungpon nangpo science ahin seme. Lasi itum along dak Karbi Anglong pen seme kethek kere la-an seme itum pado nangpo lapen science ahin seme padevelop nangpo. Itum along non ason kaprek kaprek kedam ning non ason artai comment actress kachemandun to ho, ma artai comment lason to ho pu lason men nangnelo, la arloso atum seme specially latum seme science ahin ma bor-ipon nangpo. Lasi mainly be itum along career main ma focus nang itum lifelong sitame, science knowledge abang itum do nangpo lapen la chot kele kaprek kaprek knowledge do nangpo, bonsitame itum main dak Kalpana Chawla along sitame itum inspire nangpo, alang sitame ko-an aning cheberthip pen abang ke puthot sitame alang sitame chebor-ipon pen, India along sitame penang an sitame alang sitame generation aphan sitame pa-inspire melo. Lason athak si itum bor-ipon nang, la-an sitame itum dak Karbi Anglong pen sitame science ahin paphrang nang, advanced technology, futures, eVTOL, electronic vertical take off and landing, lahai an sitame angton si itum paphrangpon bom nang. Neli sitame an bor-iponpo, athe neli sitame interest dopik an, science along ke. Lasi nangtum kopisi nangtum nangning matha ma sitame, laso a-video along sitame nangtum inspire kelong ma sitame, nangning kechirung ma sitame comment along pachini lapen laso video an share tha, itum dak Karbi Anglong do-an aphan sitame pachini lam nang lapen itum along science ahin la-an si paphrangpon thu nang. Lalo, lasi pini a-video abang la-an helo, mo kaprek a-video chetongthu bom, kardom.